A few inches later. Eternity later. Gising pa ako. Gising pa ako. Today, shoutout time na naman tayo. Shoutout. Shoutout nga pala kay Kasamberwensa, Jojo Eslabon, kay Arky Lizardo, content creator din yan. Supportahan natin na Arky Lizardo, Jojo Eslabon. Triban Basa, kay Madison Dulan. Shoutout sa inyong dalawa, solid followers natin yan. Kay Doña Ella Magallanes, kay Consejala Ella, shoutout sa'yo. Kay Ronald Palible, shoutout sa'yo. Alex Saligo, solid followers din yan. Kay Alex Saligo ha, thank you sa'yo sa thank you suporta. Kay Consi Francis Leisico, Rolando Dramayo, salamat sa mga shared post mo ha, thank you. Kay Boss Romel Sisracon, talagang solid yan. Pati kay Bernie Manyanes ng Maragondon. Kay Buser Lizardo, shoutout sa'yo. JP Beltran, shoutout sa'yo. Jeffer Sisracon, shoutout din sa'yo. Pido Andolan, pati kay Boss Dennis Dinglas, big shoutout sa'yo. Thank you sa support nyo talaga mga kadon at kadonya. Solid, God bless sa ating lahat. Thank you.